Saç ve tırnak problemleri yaşayanlar için vitamin, mineral ve botanik karışım içeren, bitkisel karışım içeren mükemmel bir saç ve tırnak tabletiyle geldim. İçinde 120 adet var. Sabah bir, akşam bir içilmesini tavsiye ederim ve 3 ay devam edin. Gerçekten saçları dökülenler, saç telleri ince olanlar, cansız olanlar, tırnakları kırılanlar kesinlikle Fito tableti kullansın. Fito zaten adı üzerinde fitoterapi. Fito bitki demek, terapi tedavi demek. Fitoterapi üzerinde, yani bitkilerle tedavi, bitki özeli tedavi üzerinde çok başarılı ve çok bilimsel bir markadır. Yıllardır tanırım. Kesinlikle saç ve tırnak problemi olanlara bu vitamin, mineral ve botanik karışım içeren tableti, bitkisel gıda takviyesini kesinlikle tavsiye ederim. 120 adet olduğu için de bayağı gidiyor. Herkese değerlendirmesini öneriyorum. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.